for only 17 pesos SRP. Buy now. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Kung tayo ay matanda na Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Welcome back sa programa. magbago, Aram mo niya ito kunyang pungal daw na ninin Monday. nasa Petsa 29 na palan. pangarap Kan bulang po kan Abril. mo bakit Duang tumbling na sana. ihagka Mayo na. Kaya may mga paguran-uran na. Agwa di Mayo. agapat Amay pa. Ha? So, duman po sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga kapwa ko seniors, good morning po. Welcome to the show. Ali po rin sa DCGB, 729 kHz sa pitang kasi ng mga radyo, dito po sa siyudad ng Legazpi. Sana po okay ka mo, okay man kami. pagdating And sa mga ka-seniors, mag-hiro-hiro tabi. At kalaw-kalaw. puti At day magparabantad sa init ka na daw, mahirap po. Ha? Halangkaw mo niyan ang temperatura. Kaya eat healthy and always be happy. Tangani pong okay kita. O bueno, mga dugang sa Arnaldo Technical, kasabay nato dyan si Chief Ramir Tanay. Yaon man sa DCGB Social Media Department, tuya po ang pag-iribang ito yung IT. Si Jerome Nico Martinez. lagi sa Production Assistant Center, yan po dyan si Sierra May Leron. Newsroom, katuwang na po dyan ang Papa Mars Angels. Yaon dyan sina Jenny Matthew Valleran, si Ate Russell Cortez, at saka si Mary Joy Jaresco. Kalawa sa Mega Force Patrol, kapadagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan si Mapukaan, mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasadita. maala Yaon man sa yo 1st District, si Pading Jomar Bien. na Daragaligaspi area, yan po dyan si Joshua James Bino. kahit Mantang yaon sa Albay District, si Jasmine Baloloy. pagdating ng Pagriba si Boy Mata, Ang ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada. Siyempre sa Kapitolyo Provincial at sinsusor na parte ka mga barangay sa Legazpi, partner Al Armadio. Kami po ka, boss, minasaludar mga kabayan, ayon man ka mo sa mundo. Welcome to the show. Diretso na po kita sa mga istorya, dahil na kita magparahaloy pa antabay na po, nasa linya na ang mga pagribat sa Mega Force Patrol. This time, kunin natin ang update, tali po dyan sa lugar ni Jasmine Baloloy. Mayroon yatang ginawang press conference kanina, para po sa Palarong Bicol. Alamin natin ang mga development sa Luwans. Jasmine, good morning. Please come in. Yes, good morning Sir Mar. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Live kita digdi sa Albay Central School kung saan nagaganap ang pagtiripon na presenteng sinda
Regional Sports Officer Engineer Ronald Assis, asin si Assistant Regional Sports Officer Francisco Dexter Saison, magin ang Clerk of Course na si Miss Cristina Minya, asin ang DepEd spokesperson na si Miss Mayflor Marihumamil. Sa mga prioridad kan Departamento kan Edukasyon iyo ang student welfare. Sinda nagpautog kaining adjustment kung saan makarawat sana sa pagitan ki 6 a.m. to 10 a.m. Tas marisyum naman papamar sa hapon pag malimpoy na. In fact, sa Ligao City may kawat na ikukondisir na banggi. Ano pa man sinisiguro ni Season na by May 3, maski may adjustment, matatapos ang karawat. Yan ang initial na report hali dikti sa conference. Yan ang Bareta. Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you very much, Jasmine. Yan po mga patikim. Saan nangyayari po ongoing na press conference with our sports officials. May kinaraman po sa palarong Bicol 2024 na pinuna na po formalmente ngunyan ang karawat. No? Kasunod yung opening program, pero ngunyan po specialmente ang pagpuanggang karawat. So, maniba-ibang venue po yan. Siyempre, host ang Legazpi City together with Ligao and Tabaco. No? And then, siyempre, mga tugang kadakol na mga atleta, close to 6,000 athlete and mga sports officials, hali po sa iba-ibang delegasyon, mga tugang, pirang syudad iyan. 7 pagkatapos sa 6 na probinsya. So, duman sa mga kababayan ta, magiling kang mga lugar, mga tugang, na sabi nga ni, kakarawaton. Ha? So, yan ang mga luluwas na mga impormasyones, mga tugang, para po sa mga taga-Bangantabay ta. Garo at yan, igwa ng may magiging awarding sa kunya na sa aga garo. So, awarding kang sa swimming na pigigibo, adi. So, may mga events na, mga tugang na pinagpunan. And then, iyan, sabi nga ni, mga tugang magpapadago siya hanggang sa maabot na pizza 1. Pizza 4. Yan, awarding, pizza 4. Okay? So, duman sa mga kabarangay ta, antabayan lang po, ayan ang mga developments. Kasi bago may igwa ng swimming, mga tugang, dyan sa may party kan, Bicol University. Pagkatapos, ini pang saro na mga madali na makakuaning mga medalya, ini mga track events. Ano po? Sa mga mga discus throw, triple jump, yung mga athletics, Tapos yun yung mga track events, yung mga 200 meter dash, at saka yung mga 800 meter run, may hurdle, asin iba pa. Okay? So, lauman na may mga mahakot na po dyan. Igwa ng mga igwang mga papaabot na igwa ng final na kawat, kasubago. So, baka dyan na hapon na kakawat. Ito mainit. May kawat dyan na hapon, no? Hanggang Banggi, duman po sa Ligao City, no? Duman pigigibo ang track events, okay? Track and field events, duman po pigibo, pati na mga athletics events, duman po pigibo. At may magayon po duman na pinagibong oval, rubberized, as in magayon man na maiwas na lugar. And then igo po ng state of the art na lighting system, base po sa pag-ibaurin niya to kay Mayor Tay Nando Gonzales, kung saan maliwanag po maski Banggi. Ayan, very good. Okay, so yan, 200 meter walk for secondary boys, taka yung shot put, para yung final pala ini. Tapos triple jump, igong final sa secondary boys, long jump, 6 T13 girls, final man, tapos long jump,
60-13 boys final. So yan, tabi mga tugang, and parang bukas yata may mga awarding nang gagawin. Okay, titingnan lang natin yan at mamaya malaman natin sa clip, of course, kung mayroon na pong pumasok na mga resulta. Okay, bueno, dugangan tayo ng istorya, halip po dyan sa luwas. This time, partner Al Armario. Partner, good morning, please go in. Yes, malanit na ninit, partner. Pero diretso ang mga plano na pag-extender kan Boulevard digdi sa Barangay Lamba, masiring sa Manito. Iyan ang binayaan na tataramo ni Congressman Saldico sa pagipag-oron may koneksyon kan mga proyektong panturismo. Nasa raw sa pigdodoonan ngunyan kan Ako Bicol, nasa pagtubod ni Congressman Ko, ini an sa raw sa paagi na mag-asensoan Albay. Sa ngunyan, kung manonotaran ining Boulevard, nakakaabot pa sa nadigdi sa may Lamba area, alagad naman sa may southern part kan Legazpi, particular sa may Buena Vista area, as in digdi man sa may Barangay Bagakay, iguanan mga parte na ginibo ng Boulevard tabi partner, as in susug sa informasyon paluway-luway na isusugpon ini, pasiring duman sa Manito. Tangani na pag-abot kan panahon, makakonektar ini duman sa pier kan Manito, pasil na ang pagbiyahe ali digdi sa Legazpi going to Manito, pasiring sa mga tourist destinations man diyan sa Manito. Kadakol na mga pwedeng pasyaran na lugar diyan sa Manito. Araw kaya na nag-aso, iyan na geothermal, may parte diyan na gari mga biong partner na talagang nag-aaso. Nadumang ko na yan. May mga isa naman sa may pier. May mga mangrove. Oo, kadakol lang mga bakawanan, mga kadlagan. Kadlagan, magayonon magpasyar diyan sa Manito. Iba pa diyan, so ano yan, nagkakalakaga na dagat. Yun na ito. Pag minaubas, dito sa may Aranican Pier na pwede mong lagaanin bunay. Naluluto dyan ang bunay. Ikala mo sa bunay, luto. Naluluto talaga, lalo nga niya na mainit ang panahon. Doble ang init. Dahil sana mapasa. Kapag napasa, namit na supri. Supri, may supri talaga yan. Kung naman yan na Boulevard na yan, from Lamba, pasisiring dyan, madali na ako magpasiring duman sa imo. Dahil na ako matatraffic. Bako na masyadong makurbada. Masingon yan. Naraniyo na sa nabagalig din sa may Camilla. Radier. Tapos balda ka dyan sa Sitio Bacaradat. O pwede manali naman sa Lamba, diretso kang Puro. Ayun na yan. Rimati na. Lalo na kung mangyayari na iyan na makumpleto na iyan na Boulevard from Lamba, tumaan ito. Yan. Ay matindi. Magayonon ang area na yan. Magiging ala Boulevard Puro and dap naman iyan. Day man apiktaran partner sa mga karigusan. Day man, so parang yan. Ay salamat, maray pa dyan na Day pa man, abot iyan na sa karigusan mga dyan sa may apad. Day pa man, baka likawan. Baka likawan iyan. Diyan baga sa mo sa Santo Domingo, napundo pagaling San Isidro hanggang sa Palipasan. Mawawaran kay karigusan sa mga kababayan bata, Black Sand yan. Dapat dahil mahali yan. Likayan. May kuton. Anyway, may mga paagi man kayan at mga engineer. So anyway, ang importante, sabi ni Congressman Saldico, diretso yan, maluway-luway, may budget iyan na pigalukar. At ang pangarap talaga, may konektar ang Legazpi sa Manito para sa mga turista, sa mga tourist destinations dyan.
may promote pag-abot kan tamang panahon. Madali na ako makabakal kiha nit sama nito. Ayo, madali na. Gilid ka sa namag-agi. Pati mga sira, ano, kayo tranquilo nandyan na. sa Yan, lugar na yan. opportune time man yan para sa mga kababayan ta na mag-put up ng business along the road. Yan ang mga oportunidad yan na maka negosyo man lamang. Saan nawunong patian mayon dyan? Nagkapasira ko sa rong kanigusan dyan sa may manito. Oho. Saan nawunon mayon? Bilog na mayon talaga. Mahilig mo kung marayang panahon. Ay, very good. Ba't agaro ang tinampong ibubugtak dyan? May solar na gayo. Siguro. Yan ang plano. Mariraya di. Alright. Ay, partneral. Yes. Nagdarapot digdi. Paano na makasakay sa air balloon? Sa air balloon. Siguro, sabi ni Congressman ko, garo limitado mo na ang pagpasakay. Taram ko, dahil man talaga maakomodan. Takumpira man sa ng balon garo maabot dito. Garo 25 balon man sa yan. Pagkatapos, ang kada balon, garo 8 ang maximum na lunad. Kasabay sa piloto. Correct. Siyempre, ang gusto kaya mapasubutan ka iba ta. Araman talaga nilang may bayad. Pero baka na pwede maakomodar man na pwede kan mga dayo na maakomodar man sa mga albayano tanganing ma-experiencean man kung paano maglunad dyan. Di ko pa masyado detalyado, so plano duman. Pero ang nabanggit ni Congressman Saldico, priority sa mga bisita muna para sa mga masunod. Sa mga masunod, di papahiwason na sa plano kayan. Kung mga pirasa ng onyan, sa masunod, di dakol ng balon. Ayan, sana sabayan ki mga local sa di. Tanga ni na ma-enjoy man inda. Tangan, aara mo, dakol ang nag-appreciate kaya na, ay salamat kita na kayo mapaduman sa Pampanga. Di ba? Di narana ngaya digdikan ako Bicol ngaya so hot air balloon. Di na kayo mamasay paduman. O di, nagdamot nga kami. Tanga ni kung piraman nga yung ribo, ang mabayad bang kami? Masakay kita. Gabos kita nangangarap na makasakay dyan. Paano rin yung partneral? Basta importante, yaong kita naman sa pizza tres. Andre, Tangani na kung pwede baga maakomodar sa mga albayano, di mas paray. Ayan, i-prepare ko sa camera kung ginamit sa Vietnam. Curious man kita kan first time baga mangyari ang digdi. Pero yan. At saka, pag nga ka naman sa aire, be sure na mag-describe ka nangyayari. Pwede. Alright. Anyway, tabi, partner, iyo yan ang informasyon ay halay digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Bago kita mag-break, mga tugang, ito na yung pangarap at pangako sa Indokan mga oil companies pag alas 11 bago mag alas 11 pipaabot sa kuya. So final mga tugang na adjustment kan presyo ang kang petrolyo para sa aga April 30 6 o'clock in the morning and gasolina ma-roll back nin 25 sentimos. May bawas. So diesel may rollback mga tugang na 45 sentimos kada litro. Yan. So kerosene igwa pong rollback na 90 sentimos kada litro. So yan na po ang final na oil price adjustment for tomorrow 6 o'clock in the morning mga tugang al down in Martes Abril 30, 2024. Sa Indo po ka, boss. We will be back. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay.
maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, eksaktong alas 11. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sobra sa 8,000 na pulis ang ipigpalakop kan National Capital Region Police Office o NCRPO para i-secure ang mang iba-ibang lugar sa Metro Manila sa tahaw kan deklarasyon kan tulong aldaw na welga kan transport groups na sasabayan man kan iba pang labor organization. Sinabi ni NCRPO Director Major General Jose Melencio Nartates Jr. na ang deployment may katuyuhan na siguruhan ang kaligtasan kan publiko, siring man ang kasabay sa transport strike na pigpoonan kan piston ngunyan na aldaw. Naka-full alert status man ang kapulisan bilang parte kan sa indang contingency plan para sa transport strike. Sa sarong press briefing, sinabi kan piston na anwelga sarong padagos na protesta laban sa pagpapautob kan public utility vehicle modernization program na pigsasabing pasakit sa mga jeepney operator as in driver dahil mainsistir sa sainda na mag-avail nin sobra sa 2 milyon pesos na kantidad kan modernong jeepney. Yan ang pang alas 11 bareta halis sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, Marhay na Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD-5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD-5. DSWD-5. Maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD-5. DSWD-5. Digdi sa DZGB. DSWD-5. Madadangog kada aldaw ning Martes. Alas 10 hasta alas 11 ning aga. Digdi sa DZGB.
Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko? Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Bagatugang second part kan iribanan niya ito po sa programa. Aramon niya ito ngayon pong Monday, April 29, 2024. Happy birthday po sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre sa mga misses, rikas-rikasan taon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Hello kay Roel sa Claus Sigul, Asigi, at saka kay Sir Eric Delgado, good morning. Kaya si Sunny Vera, shout out daw sa family Vera. Si Alvin Oy, magandang araw po sa iyo Sir Mar. Naka-sign off pang DCGB, nakatutok na kami araw-araw. Maganda pala si Ma'am Jasmine Baluloy. Ang nangyari? Yan. Si Dave Mendoza. Puro ngayon kami utik. Si Aileen Candia Gonzales, Marinaga po. Dito po sa Purok 5 Barangay Ibaugan, Daraga. Ayaw man lang lagyan ng street light. Sabi ni Dave Mendoza, oy mga friendship, pagalagyan ng street light dyan sa Ibaugan. Kahit yung solar. Diba? Di ba si Kaloy Loria namimigay ng solar? Dengaloy. Ibaugan sa Daraga po, dahil street light. Nangyari. Si Lislaya Lebaleta is watching, mga tugas. Okay. O bueno, diretso na po kita. O yan na, final na po ito. Kaswago, mga tugas na pinagunambitan ta na presyo kan rollback saga. Kaya wag na muna kang magkarga. Bukas na. Ayan. Sayang man, makatipid-tipid man ng konti. Although, yan bagaan medyo masakit na katotohanan na nilang kawaning sobra piso, mabawas ng sintimo. Dahil ang ganda kakapantay, perming abante. Rica Mostoles, good morning po tabi. Yan, so shout out na tabi. Alright, no, bueno, mga tugang ding, padagos po ang karawat. Kan mga kababayan tayo, kasod ba, nadawang po na mga mensahe na it's not only mga tugang winning, kundi magkaigwa po ng ano yan, ng pagiging sportsmanship, and then ma-develop mga tugang ito pong camaraderie. Yan, di ba? And then yan, makahanap ko yung mga matitibay na mga atleta na ilalaban mga tugang sa palarong pambansa. Iyan, maski may nagralaban-laban iyan, at the end of the day, pagkatapos po kaya na palarong Bicol, napili na po, magkakairibanan po yan para po sa Bicol delegation naman, pagabot po duman sa palarong pambansa. Ayo. So, good luck po sa mga aki, And magayon man ngunyan, talagang siniguro,
mga tugang ka mga sports officials na dai makukompromiso, mga tugang ang mga aki sa pagkawat, mga tugang na mainit ng panahon. So inataban ninda as early as 5 yata may as 5:30 or 6 o'clock may nagkakawat na. And then pag mainit na pundo. Pagkatapos mabalik naman sinda pag malimpoy na ang panahon hanggang Banggi, hanggang mga alas 9 garo duman sa ligaw ta kayang-kaya duman. So mga indoor games na pwede man sa ng kawaton, yan, pigkawat po yan sa mga gym, mga covered court, mga tugang, tangani po na day man maapektaran mga tugang so dalagang karawat dahil lang po sa init kang panahon. So iyo po yan mga development, watak-watak po, iba-ibang mga lugar ang pigkakarawatan. Pagkatapos mga tugang may pinag-set up na media center diyan po sa Albay District. So yung mga resulta kang Legazpi, dahil naman po ang Legazpi ning hiwalay na media center sa Ligao City, Igwa, saka sa Tabaco. Yan. Tangani po na so mga kaiba na sa media na naghahanap po ang resultang official, diyan po yan sa clerk of course kakwanon, ipopost po yan duman sa media center. And hopefully, ang sabi ni Ma'am Mayflor Humamil, duman sa GC, kang DepEd, ipopost maninda itong mga hali ng resulta, mga tugang sa clerk of course. So medyo maiba yan sa mga pagkukuha kang mga resulta. Minsan kayan, pag nagkahiling ka dyan sa mga billeting centers, igoyan sindaning medal tally board na nakabugtak dyan, kumpira ng medalya na kuha maninda. Okay? So yan po tabi ang mga tatawaning panahon ngunyan. And then duman sa mga kabarangay ta, sana ma-sure na hindi andap-andap ang ilaw. Propalsok, di ba? Ako na-experience ko kasuod duman po sa Santo Domingo. Labo-labo ang palsok. Poon aga hanggang Banggi dahil kasawa-asawa. Jesus, sorry. So, ano daw nangyari? Dako lugar na nagaramit. Maray na lang ta. Siyempre, may solar energy kita. Kaya, dahil kita masyadong apektado kayan. Kaya lang so iba, na dai po kayan talagang minakurahaw. Mailing mo sa mga Facebook nagang muruda. Tapos sabayan pa kan tubig, ay nako talagang may problema tayo, no? Di ba? So yan ang mga nagkakapira po mga challenges ngunyan, mga tugang sa satuya pong mga kababayan. All right. Maraming nagtatanong manungod sa kailan paano yan nga mainiton nga paano mo man nga ma-enjoy nga iyan na kunyan? Paano man nga ma-enjoy nga iyan na anong tawag dyan? Hot air balloon. Yan. Okay. Wag ko kayo mag-alala. Base sa literature, mga tugang kang hot air balloon, di man yan nalayog mainito ng aldaw. Talagang naglalayog yan early morning hanggang sa Banggi. Paglimpoy simbanggi ta. Suparos ang pigdadakop ninda dyan. Dapat malipot na ang paros. Tapag mainit, mga tugang, day maabanti kimaray. Day mga layog kimaray mga tugang yan na air balloon. Kaya siguradong malayog yan, bako masyadong kainitan. Bako man arog kini, may nagralayog arog kini. So iba garong mga motor show, ang mga show, siring kan aeroplano, yun ang mga kasi ang mga nakalinyada baga, mga tugang dyan po sa sa mga mga palabas po na yan na mahihiling, mga tugang, maantabayan, digdi po sa tuyang pong palibot, mga tugang poon sa Mayo 3, para po duman sa hot air balloon fiesta at saka di po sa Bicoloco Festival. Alas 6 gising aga may mampong kang programa
6:10 to 6:50 a.m. skydiving kan Philippine flag jump. May Philippine skydiving, no? 6:40 a.m. to 8:15 a.m. Yan po yung hot air balloon fly out event. Okay? And then igwamanin 7:15 a.m. to 8:15 a.m. paramotor fun flying with balloons. And then may skydiving ng 8:30 to 9 a.m. Pag 9:15 to 9:45 a.m. Global Stars Team Aerobotic Display. Pangyari di. 10 a.m. to 10:30 a.m. paramotor formation flying and display. Tapos may drone racing 10:45 to 12 p.m. Okay. So pag alas 12 ng hapon, kahit flying exhibition, 2 p.m. to 3 p.m. general aviation flyby by top flight flying school. Tapos 3 p.m. to 4 p.m. skydiving. Okay? So 4:15 p.m. to 4:45 p.m. paramotor formation flying, and then may 5 p.m. to 5:45 may musical entertainment and crowd interaction. And then 6 p.m. to 6:30 p.m. Global Stars Team Aerobatic Pyro Display. And then 7 p.m. to 8:30 p.m. Hot Air Balloon Night Gilaw. Yan, may pinilipad ng gabi na hot air balloon. So yung hot air balloon, malayog lang po yan ng umaga. 6:30 to 8:15 a.m. nga lang ang schedule. Yeah. Alright. So, yan. Kaya huwag kayong mag-alala. Yung mga dito ngayon, yung mga nitununun yung mga hindi yan dilipad. Dahil so malipot na paros man ang kaipuan niya. Alright? Okay. Then, sa mga kabarangay magantabay sa napirmi, mga tugang, kan mga ano yan. Yan, may nanggana sa palarong Bicol 2024 laban mga tugang kang volleyball for ano yan, secondary boys. Game 1 Naga City versus Cam Norte. Yan ang Gana Naga City 2-0 ang score. Pinagali po sa clerk of course. Result for announcement. Ayan, pinag-post po pinag-share mga tugang ni Ma'am Mayflower Humamil. Yan, may resulta na. Di ba? Yung shot put. Ay, pangyari finals sa patini. Shot put, mga tugang sa finals, elementary o secondary. Ayan. Secondary. Sino kayang nanalo, no? Tingnan natin. Ayan. School, Dilabin National High School. Anong probinsya ito? Ay, tingnan natin Masbate Province. Siya ang champion. Magpapainal ni gold medal Tupas Junior Generito para po sa shot put secondary boys. Siya ang champion. Tupas Junior Generito P kang Dilabin Ruben National High School kan Masbate Province. Ang ikadua, silver o first runner up, Trinidad John Hill kan Leandro I. Vareta Junior Senior National High School Tabugok Pandan sa probinsya po Catanduanes yan. Ayan, Catanduanes. And then ang nag-third o yung second runner up, yung bronze medal, nabado mo po kay Flores Edward Eric G. King Thomas Learning Academy Incorporated kang Camarines Sur. So yung po tabi, resulta final na po yan, may gold na nakuha sumasbate. Sabi ko sa'yo, may mga finals kanina duman sa track events Ito na nalaro na pala yung shot put. Ito na po yung resulta.
mga tugang. Pirmado po yan kan lead clerk of course, per playing venue si Roy Canyo. Ayan, post na lang tabi, mga pag-iriba. Sa social media, mayroon na tayong isang gold, Masbate City, ay Masbate Province. Siya po ang nakakuha diyan sa shot put. Okay? Alright, so yung final nan, maaram ba ang tapos sa iba pa na ipapaluwas pong final events. Okay, shot put po yun. Okay, mayroon pa yatang isa eh. Ito, mayroon pa. 1,500 meter run. Ito 5,500 meter run, mga tugang finals for boys ini. Okay? Ang gold medal napaduman kay Cariaso Anthony, Naga National High School TV, kang probinsya ng Albay. Ay, pangyayari may gold naman sa Albay. Albay province may gold ng salo. Ayan. And then silver, yung first runner-up napaduman kay Delfino Joffer V, kan Dahat National High School kang Camarines Sur. Ayan. And then ang bronze o third runner-up, second runner-up, Guerrero Justin L kan Barcelona National High School, Poblacion Bulusan kan Sorsogon Province. Yan po tabi so nailin na po nindo, patas na ning gold, mga tugang so Albay, Buda, so Masbate. Parehong nakakuha na ng gold ngunyan po na alagang ini. Mamaya mayroon pang mga laro. Asa kanta ba yan tapos iba po na mga ipopost. Hali po mga tugang sa sa clerk of course ito pong binasa results for awarding na po ito. Final na may awarding na ng medalya. Ayan po tabi, mga kababayan Alright, so antabay lang sa iba pa na mga impormasyones. Palaro po dyan sa palarong Bicol 2024. Congratulations po. Ayan, gigununan mo nitong 1,500 meter run. Gano'n man sa itong marathon. Pirang libot ito sa Ovaltine. Mga dua. Mga dua. Nalibot sa oval. Yung po, kinakuha po, ginana mga tugang kang Albay. 1,500 meter. Pero si shot put for boys, ginana kan Masbate Province. Ayan po tabi. May, ngunyan po sa ng first day, iguana po ning mga nota. Kasuba ako binasa na may mga, may mga schedule mga tugang na pigkawat ngunyan na for final na final na mga kawat sa athletics event, di ba? Ayan po tabi, para po duman sa and marami pa yan kasi pati para sa elementary mayroon ng mga finals kanina, puro ini mga athletic events. Yaon so javelin throw, long jump, 1,500 meter run, 1,500 meter run for elementary boys and the girls. Ayan po tabi, pagkatapos sa secondary, mayroon pa pala sa pati sa sa mga elementary, lahat mga final na. Yan abangan po nindo yan tabi. May kawat pa mamaya 4 to 8 p.m. Ang kakawaton yung discus throw for elementary boys, final na po yan. Tapos long jump, high jump, 100 meter dash, 100 meter dash, 100 meter dash for secondary girls, 100 meter dash for secondary boys. Yan po tabi mga final ini. Tapos puro daralagan ini. Kaya hakot award kay ni an matitibay. Ayan, marami pa. Tapos may long jump, shot put, mamaya po nga po yan. Okay? Para po duman sa mga kabarangay abangan na lang po ang mga resulta po kaya from time to time nagpo-post po mga tong automatic man pinupost kang sa tuya po na media center, tapos kang inipong GC kan DepEd, yan po ginawat po yan ng mga nabunang bitin na kasubago duman sa sports events mga tugang sa Ligao City. Alright, so
Congratulations po tabi sa mga nanggana. Okay? Ngani po na naging ariglado ang karawat. Yan po tabi. Basta ang karawat, mapuon as early as 5 o'clock in the morning. And then matapos lang po yan ng alas 10 ng aga. And then 4 p.m. naman to 8 p.m. Yun po yan ang Kaya hindi makukompromiso yung mga kababayan na nagkakarawat, mga tugang. At least may nailo sa bukitang resulta. Hali po dyan mga tugang sa clerk of course for awarding na po itong binasa kanina. Ulitin mas bate, sarong gold medal, ang albay, igwa naman pong saro. Okay? So, yan. Pagkatapos, yung Katanduanes, may sarong silver. Tapos yung Kamsur, may bronze. Ayan. Katapos duman sa sarong kawat, mga tugang, yung albay, igwa na pong sarong gold. Tapos yung Camarines Sur, may sarong silver. Tapos yung Sorsogon, mga tugang sarong bronze. Yun na po yan. And as of 11:25, mga tugang in the morning, may resulta na. Ayan. Para po naman sa mga kabarangay ta. Alright. Ayun, mga taga-kababayan natin. Ang mga magulang na nagantabay, ayan po tabi. Sirirong na sa mga batit. Ayan, alright. Happy birthday mga tugang kay kay Sir Boy, ang samuya pong pag-iriba dyan sa Kabalikat 333 sa Ligao City. Yan, happy birthday Sir Boy, many returns of the day, more life, prosperity and happiness po tabi sa imo. Yan, siring man kumusta kay Ma'am Leia Villarman. Alright, para po duman sa mga events po yan, ang development po ka mga pang birthday ngunyan po na pag-aaga. Okay. Bueno, mga tugang, may naghahapot, may biyahe, igo tabi. Gano'n wala akong nakitang dahil man digding dahil man nagsabay mga tugang so mga nyaraon digdi sa tuya. Diyan po sa mga strike mga tugang kang mga transport dahil man po tabi nagsarabay ang mga organisasyon po digdi mga tugang ning transportasyon at iyan po sa pigahalak baga kang iba may masabay dahil man po tabi talagang so ini pong mga nyaraon digding kadaklandaan nag-consolidate na yung iba may kooperatiba na, di ba? Okay, mga tugang, bago kita mag-break, kuwanta muna po ang report ali po dyan sa luwas. Nasa linya si Jasmine Baloloy, minabalik. Jasmine, please come in. Yes, Sir Mar, igwa na pong final result para sa shot put secondary boys. Iyo, binasa ko na kanina. Sige na, ulitin mo na. Nabasa ko na pati yung shot put at saka yung 1,500 meter run. Yan, may gold medal na yung masbate, tapos may gold medal rin ng albay. Sige, from the clerk of court, ali ka dyan sa media center. Sige, go ahead. Yan, nasungkit kan Masbate Province and gold, silver sa Catanduanes, as in bronze ang Kamsur. Sa 1,500 meter run secondary boys, nasungkit man ang gold kan Naga National High School, silver sa Camarines Sur, as in bronze sa Barcelona, Sorsogon Province. Iyan ang Naga National High School sa Province of Albay yan, di ba? Apo. Yan, Province of Albay. So, ibig sabihin, gold medal para sa Albay sa 1,500 meter run. Yes, tapos initial po sa volleyball nangganaan Naga kontra sa Cam Norte. Yan po ang initial na report halik-diktis sa clerk of course sa Albay Central School. Dakol pang maarabot dyan may mga kinarawat na athletics sa Subago duman sa Ligaw.
So, siguradong may mga maabot pa. Aran tabay ka sana dyan. Okay? Okay po. Alright. Yan, live digdi sa Albay Central School. Jasmine Baloloy, DCGB. Thank you very much, Jasmine. Makadugan yan po ang mga development po sa palarong Bicol 2024. We will be back for more stories. Oras po niya ito mga tugang alas 11:30 na. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD-5. Ini ang programang matauning paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD-5. DSWD-5 maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD-5. DSWD-5 digdi sa DZGB. DSWD-5 madadangog kada aldaw ning Martes alas 10 hasta alas 11 ning aga digdi sa DZGB. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule.
Basta Lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga. Duman po sa mga kababayan po natin, ay mga misis, reluwag na yan ang mga pagkaunta, nyao na, makaruli na. Dahil mo niyang klase ba, pamarirao na, ubus na yung surip. Ang nangyari nag-work from home, mga tugang, nag-online at saka modular, mga tugang sa mga estudyante, yung DepEd kaswapon pa nagpaluwas po ng nationwide itong advisory na pinaginganyar na mag-asynchronous. Ngani po duman sa projected na 2 days na halangkaw na heat index, pagkatapos ito pong nationwide transport strike na pinag-schedule maning April 29 to 30. Hanggang Mayo 1 ngani. Pagkatapos si Governor Grex, so agi mang kampida RMC, and APSIMO, nagpalos po ng advisory, manungod po dyan sa pagkondukta ng pag-suspendir kan face-to-face classes. Okay, so para po sa tuya pong mga kababayan. Okay, so duman sa mga tabay po niya to, dakula po ang mga epekto na, kaya po na padagos pong pag-iinit kan kinaban. Dakol po talaga ang medyo nadidipisilan kita. Alright. Oy, may mga pa. Igwapang nanggana sa Albay na javelin throw. Jason Moico, gold for javelin throw. Yung ganonon mo. Di nakaduwa na. Albay Province, yan. Okay. Albay Division. Yun mga sabi ko duman sa athletics, talagang kadakol duman nakakuton. Dakulon ito eh. Pagkatapos duman sa track events, dakulon po ng mga individual events po yan na talagang mga early years mga coverages mga anugan sa palaro hanggang sa palarong pambansa. Yan talagang kikamada kan mga atleta. Late na yung mga ball games kasi marami pang dinadaanan yan, pero ito mga individual events automatic may finals tulos, di ba? Yun, kaya nahiling na po sa dalagan. Kaya duman po sa mga kabarangay mga tugang, congratulations po duman sa mga mga nanggana. Matibay matibay ngaya Sir Mar, ayos ngaya arangkada tulos. Pero malayo pa po ang marami pang kawa ang mga games, kaya sabi nga ni kaya ni amay pa para magrukyaw ning padagos yan, di ba? Kunyam pa kumbaga na po umpaman sa na ayan, kundi siyempre kung may mga matitibay sinda dyan sa individual events, talaga po na makakaalagwa, makakaharayo talaga ng dalagan. Okay? Diyan minahakot ito ang kamsur di ba? Alright, si partner King Rinaldo, nakantabay po dyan sa Bangkiruhan. Alright, bueno, dugangan po mga istorya, hali po dyan sa luwas, dugangan ang impormasyon na bit-bit, mga tugang ni Karen Ala. Hali po sa iyang location. Karen, good morning! Wow! Asa na si Karen? Karen! Yes, Sir Mar, maray na pagkaaga tabi sa imo sa itong mga paraan tabay para dangog. Presenting nakaka-experience siya ngunyanin problema ang magkakapirang eskwelahan digdi sa syudad kan Legazpi na pigtitiniran kan mga atleta kan palarong Bicol. Sa intervista niya to, Sir Mar, sa mga school head o principal sa Kabangan Elementary School as in Bagong Bayan Elementary School, halos po pareho ang naging klase kan ipigsabi sa to na problema na supply kan tubig at sa indang naging major concern.
halagad kung pag-uro ng tapo muna ang sitwasyon sa Kabangan Elementary School, sigun po kay Mrs. Maridel Navarro na iyuan school principal, sa nangyayaring problema po sa tubig, nakikipag-coordinar sinda asin pigsisikap na po ni Daan Gabos, tanganing matauwanin magkakanigong solusyon ang patubig, asin supply na kinakaipuhan po kan mga delegates sa indang eskwelahan. Dagdag pa po ni Mrs. Navarro, agara naman ang sa indang pag-antabay sa pangangaipuan na ini, dahil anta syempre po sa grabing init ngunyan, ang mga atleta puspusan ang paggamit ng tubig sa napangkarigos. Sa ibong nalado po, Sir Mar, si Mr. Ernesto Mimay kan Bagong Bayan Elementary School, iyuman an sa iyang ipig-informar sa to na ang bulos man kan tubig, iyuman an sa indang problema. Pero ang problema lang po, nakasentro kung sarabay na nagagamit ang mga atleta pagkaaga, dumantinda po nagkakaigwanin maluyan na supply asin bulos na kung kaya siya man po nakipag-coordinar man sa PFP para po matauwanan nin magkakanigong solusyon man ang bagay na ini. Mentas po, dagdag paninda, ang sanitation sa pagkaon, salud asin sa seguridad po, kanilang pang atleta, asin kang sa indang eskwelahan, maray asin day man po sindang naitalang problema sa mga ini. Ayun, so Yan tubig po. lang sana, tubig ang talagang problema na tubig. Yes po, Sir Mar. Sa Actually kuryente, po, kumusta sa kuryente? Dahil man puro palsok. sa kuryente, Sir Mar, day man pong problema. Ayun. Maski po sa ventilation, day man po sindang problema. As in, ang major concern lang po talaga ninda is yung tubig. Ayun. Sa ngunyan po, Sir Mar, I am sikap tapapukuta na maaraman man sa ibang parte pa kang eskwela na titinaran ka mga atleta. Kung ano pa po ang mga karagdagan na update, kung arog man po kayo ni ang major concern, tanganin pong maaraman ka publiko na arog po kayo ni ang nangyayari duman sa lugar na ini. Ayan, So, yun- maluya ang bulos pero may tubig. Maluya po ang Maluya ang bulos. Opo, So yes po. bagay normal yan pag sarabayan talaga. Yes po, Sir Mar. Pero dapat dahil kay puwan ng mga rigos tulo sa mga aki, baka pwedeng maayuda ang Bureau of Fire Protection, magkagawa ng stock na tubig yan. Yes po. Ayan. Yun po ang sinabi sa kuya ni Mrs. Navarro, kang Kabangan Elementary School and Sir Ernesto Mimay kan Bagong Bayan. Ayun. Sa PFP po talaga sila nakikipag-coordinate. Iyo po talaga ang main supplier ninda. Alright. And then, ang LCWD po, iyo man po ang sa pipe. Iyo po ang sinabi sa kuya. Okay, sige. Sige po. Yan ang baleta digdi sa Bagong Bayan Elementary School, manungod po sa Palarong Bicol. Karen Nicole Ala, DCGB. Yan, thank you very much mga tugang. Yan po mga si Karen Ala. Yan, para po sa pag-aram ka mga problema mga tugang dyan po sa tuya po mga billeting centers, sa mga pigistaran paramentas ka mga kaakian ng mga atleta. So yun, ang duwang school yun na pareho ang identical ang problema, yung maluyang bulos kan tubig. Kunyan pag nagsarabayan talaga, maski duman sa boarding house, iyo. Pag nagsarabayan, magkarigo sa mga estudyante, minaluyaw. Gano'n nag-iuwi siya na. Bagay, nagururo naman ba yan? Sana madugangan kung arog ka ng mga sitwasyon, sana standbyan mga tugang kaya di ba may lorry din ng mayroon din pan-delivering truck ang LCWD. Yan, ngani na masupplyan ng tubig ini po ng mga kababayan yan, sabi nga ni kaya ni dakulang supply ng tubig pag nagkarigos ng sarabayan, bata ko niya atab magdaralagan ang mga atleta pasiring sa mga venues, di ba? Alright, bueno, mga dugang tan impormasyon. Nasa linya si Jasmine Banyares. Jasmine Baloy. Jasmine, please come in. Hello, Jasmine. Yes, Sir Mar. Good. Manungod po sa tubig, makaskas man na na-discuss tapo digdi sa presscon, digdi sa Albay Central School, asin tinaon doon ni Assistant Regional Sports Officer Francisco Dexter Sison na ang mga billeting areas na kung saan nakaka-experience siya kikakulangan kitubig ini normal mainit po asin nauubas ang mga patubigan digdi sa syudad kan Legazpi.
Sinabi ni Saison na mag-apod sana sa 911 as in nakaantabay man ang sa indang incident managed team para matawan tulos nin aksyon or matuwangan sinda tangani nang kung arin ang mga biliting areas na igwang kakulangan sa tubig, matawan tulos nin asistensya. Yan ang tinawang doon kasubago ni Sir Francisco Saison sa presscon. Ayun, di nakaabot naman pala duman sa Indayan na problema. Pero yun, 911 dapat tumawag. Yes po, tanganing maresponderan tulos po ang mga biliting areas na may kaipuhan kay asistensya. Alright, sige. Yan po, dagdag na bareta. Jasmine Balaloy, DCGB. Thank you very much, Jasmine. Yan, natukar man pala po yan ng mga problema ka mga kababayan ta sa bagong bayan pagkatapos sa kabangan, manungod po sa maluyang bulos po kan tubig, no? So, yan, gigibuan na po ng paagi yan, pero ipaabot sa 911, tanganing taso 911 yata mag-dispatch mga tugang ng mga partner agencies, sanong kang BFP, asing kan LCWD para masuplayan po ng tubig. Yan po, tabi, ang concern. Sa bagay, maski sa inggang mo niyan dumaman, paloy-aloy ang tubig talaga. Talagang mainit mga tugang ang panahon, no? Pero sabi nga ni Kayan, may mga paagi man na pwedeng magibuhan ning magkaigwa ning dagdag na sabi nga ni Kayan na supply ng tubig sa paagi ang kan mga bumbero pagkatapos kay ni po na yung lorry truck kang LCWD, no? Tangani na maging sufisyente ang tubig na gagamiton ka mga mga atleta na masabak sa kawat for the day. Yan. Lalo na kung mainit baka ang panahon, talagang kaipuhan ng susteniraan yung tubig. Ano? Alright, duman sa mga kababayan ta, Papa Mar, igwa palan rollback sa aga, ay pangyari sa imunoy. Nagparasaing ka, nagparakaturog ka. Inannounce ko na po kasumaga tabi. Huwag pong basta na kang programa. Inabisyon na kita kang igwa po tabi ng rollback sa aga. So, sa aga na ko magkarga. 6 o'clock. Tangani po na makatipid-tipid man lamang. Sayang, mangkan sentimos na pigya rollback. At gaipuhan naman da ang mag-rollback. Di ba? Alright. Okay, Iyan, duman sa mga kababayan ta, mahal pa rin ang bigas, mahal pa rin ang bigas. Di ba? Pero kanakaaging aldaw, so mga persons with disabilities, mga may special needs, mga senior citizens, nakabakal ng 20 pesos na kada kilo ng bagas, duman sa kadiwa. Ayan, proyekto yan kang kang NAIA, di ba? At saka kang Irrigated Association, di ba? Okay, so tarabang-tabang nga yung mga paroma pwedeng mangyari, no? Pero yan pa, ang sarap pa na pinagbubusol ngon yan, mga tugang na sana daw ini po na restrification law amindara na ay may nakasirip to sa kamera, no? Yun yung pagsasabi ta, mga tugang, na yan ang naging dalan para mapugulan ang napugulan so NFA na makapag-infuse nin bagas, mga tugang, dyan sa mga merkado. Dahil base sa restrification law, hinali na po yan na ponksyon na yan sa inda. Ang solamente na lang ng trabaho ninda, iyo po ang magtipon nin paroy, mamakal nin paroy, magtipon nin bagas, para gibuo na buffer stock in case may emergency, bagyo, o ano man na kalamidad, mga tugang. Ito ang gagamiton para po masustinan ang pangaipo ng mga kababayan. Hanggang duman na lang, no? So dati na pigigibo na ngaya, pag may artificial na paggitaas kang bagas, presyo kang bagas sa merkado, minapaluwasinda mga tugang kung pirang mga sako ng bagas sa mga accredited grains retailers kan NFA para yung magbenta mga tugang kan NFA rice sa mababang presyo. Tangani na mapiritan so commercial rice traders na ibaba, tanganing bumaba sa presyo kang bagas. Ngunyan, dahil man din nagigibo po yan. Kaya ang sabi, duman sa Kamara de Representantes, siguro ng pigsumitir, mga tugang na propestong lay,
propestong lakdang na amendment dyan sa restrification law, o pwede nga, ibasura na ngaya, yung restrification law, na-clip ang wings, mga tugang kang NFA, para mag-infuse nin siring po ng mga bagas na pwedeng magamit ko tanakan mga kababayan ta. Pera duman sa importasyon, mga tugang na dahil naman sila pwede mag-importa, mga pribado lang. No? So, pero ang pigpupunto duman, nanailing ko mga tugang sa proposal is, mahali itong pagbabawal sa NFA na magpaluwas nin bagas sa mga accredited grains retailers din na magbenta ng NFA sa babang presyo. Ngunyan yata ang benta na ng NFA is 35 pesos na eh. Wala nang 25 eh. Kasi sa kadiwa 35 ng pabakal. Di ba? Because sabi tayo, mahal ang bilihan eh. Di ba? Yan din ang medyo maraot na parte. Magayon ta nakabawi-bawi sa mga paraoma ta, sabi nga ni, halang kaw ang barakalan mo niyan hanggang 30 pesos na eh. Di ba? Pag clean and dry, sa NFA dinara. So, mga pribado, mga tugang, dati nagbakal ning 27. Pero ang sabi ngo niya, nag-close buying, dahil ngo na nagbakal, mga tugang ta, sobra na daang sa indang mga stock sa budiga. Siyempre natural, pag binakal mong mahal, mga tugang, pag pinamuli ng proseso mo yan, magiging times 2 o sobra pa sa times 2, ang magiging presyo kang bagas. Kaya baga, hindi bumabay. Wala tayong nagitang 45. Di ba? Ang bagas ko niyan, 53. 52. Di ba? Di mahal ba? Mahal talaga. ang presyuhan. So, yan, bago, nagaranihan na, di ba? Nagaranihan na. Iyo pa manggiraray po ang presyo. Kaya medyo talagang kaipuhan tang mag-diskarte. Di ba? Kung mahal talaga, di taoning baba na presyo, aba ay medyo may problema tayo niyan. So, diskartiyan ta, kiduma. May nailing na ako ng mga pamilya na nag-practice na ka mga dating ginagawa. Pigaluan na Jerome ning kamuti, pigbabaw sa ibabaw baga pag ubas baga pag babaw ikagang kiginupad na kamuti. Doon sa tangani na ito pandagdag ito eh, grow food man yan eh, di ba? Ang tawag dyan, go food man, go, di ba? Carbo, di ba? Pwede man yang sinapsap na lagi kray o sinapsap na kamuting kahoy, di ba? Yung mga basta anything na makadugang, bawas ka sa konsumo sa maluto, pag nasobrang ka ng konsumo sa maluto, medyo mapagalman yan, magka-diabetes ka. Yan yung hindi matamis mga tugang na pagkain na nakaka-diabetes. Yang padagos pagkaoning dakon la maluto. Pagkatapos, ang sabi ba kang interview ito kang resources speaker si Ma'am Alona Frontier, kaso Sabado doon sa programa ni Padre Momoy, na one of the best way to endure mga tugang heat wave, ining sobrang init, is sa pagkaon. Primero nga Papa John, dahil ka magparakaon, kimaarang. Ano mo nang maarasas, makaon ka pang maarang. Lalo magulpi ka. Ang pandua, bawasan mo ngayon pagkaoning maluto, carbohydrates ngayon. Mainit talaga ngayon ang lawas mo. Garo ngayon ginatungan ng lawas mo. Pwede ba kaya implement yung pinggang Pinoy? 3/4 of your plate is mga ulam at gulay. Tapos sarusan ng party kang plato mo ang maluto. Dito na dakol gulay. Yan, tumo na isira. Hindi ko mga isira mo. May murkon. May litson. High blood abutan mo kaan. Di ba? Yung gulay, mga prutas yan, mga kinakailangan natin ngayon pong mainit ang panahon. It's not enough daw mga tugang na water lang. Di ba? Na mag-hydrate ka ng water. As much as possible, mag-hydrate ka ng fruits.
kumain ka ng prutas, lalo kung presko kung kaya man sana. Tangani po na, i-avoid naman ining mga sugary juices na yan, sarap pa yan matugang sa magkakaproblema kita. Yan po tabi sa mga kabarangay mga additional po natin na mga tips yan para po sa mga kababayang nakikinig ko niyan pong pagkaaga. Okay? Paano mga kabayan? May mga kaipuan pong asikasuhon ang mga kabarangay o sa mga pulis pala, yung mga pulis. Bawal nga magkapot ng Facebook. Bawal magkapot ng cellphone. Na, may paliwanag man dyan mga tugang so, May paliwanag man dyan yung PNP. Mamaya po sa Iskaramusa talakayin natin ng papyaw yan para po sa mga kabarangay Okay? Mga tugang, duman sa mga kababayan po nyato na nag-aantabay pa kan mga karawat, wala pong kalaro na ngayon. Pinundo na. Diyan naman na hapon. Para po sa mga kaaramang mga kababayan natin. Okay? So, may mga finals ng bigkawat, may mga elimination. Yun na po yan ang sitwasyon mga tugang kang Pararong Bicol. So, arantabay sana sa mga maging resulta pa kang karawat. Basta as of kanina na mga alas 10, iguana po nin sarong gold and masbate. Saro man na gold mga tugang ang albay. Ayan, okay? Alright. So, mga tugang, duman sa mga kabarangay iskeda na muna kita para mentas mahangos lang po ako. Mga tugang, dito po sa tuyang pong programa. And then, babalik po ako 12 to 12:30. Kay banak po yan si Ate Russell Cortez para po sa Barreto alas 12. Sa indo po ka, boss. Salamat na maray sa padagos pong pagantabay. Thank you very much. Sa pangarang po ni Juna Polis sa lado technical, pasubago si Chief Ramir Tanay, naon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Sa bilog na tropa, ang Mega Force Patrol, ini po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines.